Kiban lagu baroe, Bang? Hana paih? Kiban pane paih lagu baroe ni. Lagu peugöt. Lagu keudroe meusti keudroe. Ka cit peugöt laén lé. Oh, seumalam nyang talah laén. Tika putra ka bu that lé. Awak ron si alam buku pih. Bak lapangan bola ya karang lagu. Lé, kat satu hom. Tak ada buah peugah aneuk tu. Tengok, bukan. Dah nyang gawat beuceh. Asai ka troh jih sikali pui peugah. Pane na cit ni maya, ni maya kacau jih. Berarti tanyoe di Aceh peungeut tu. Soe peungeut, bro? Putra nyang peungeut nyan. Lheueh ngeut teungeut ipeungeut keu lom Aceh nyoe. Kucit kan teman, oh. Dosa peugah, Balkhi kan di Aceh. Neubaisa lé ureueng peungeut. Man kon, man. Nyan kaya peugah keunoe. Hai Balkhi, mana teumasok ureueng peugah nyan keu tanoh? Ai, jadi putra teuma jeuet masalah. Oh, masalah dia, Om, kan. Inong Malaysia lé ureueng peungeut. Pula peugah di Aceh mantong lé ureueng peungeut. Lu ipa-ipa deh dum. Dua, tiga ipa deh. Dengan hidup-hidup keudroe. Kan wartawan di Aceh hantai jak saho, mau keuji jak peugah di Aceh neubaisa lé ureueng peungeut. Nyan olah mandum Aceh hai. Nyan kon seumalée Aceh nyan. Wah na ka tu'oh hari kah meunyan. Kon, meudeh bèk peugah nyan. Jak peugah di Aceh kan kingsa ureueng peungeut. Inong Malaysia, le cit ipa lé dum. Dek Medan pih na ku beurasa. Ka telepon kujak keunoe. Am patéh bom nyan. Oh, boceh. Nyan salah liput awak nyan. Ureueng pungo na di Aceh kon hana, tapi kon ureueng kingsa. Le that ureueng pungo lom palai Medan dum ureueng pungo, ka? Lagèe tajak eu baroesa, ka? Nyan inoe Malaysia pat ureueng pungo, boceh. Lôn hana teungieng kulom ureueng pungo inoe Malaysia. Droeneuh ka hana teungieng, kadang cit ngon neudu. Buka, Bu. Daerah-daerah teuh boceh ureueng pungo ka kalai kah. Ho-ho na kajak ka kalai ureueng pungo kah. Hai Balkhi, ureueng pungo jak peuduek etno. Oh, jai kuneng-kuneng. Jalan keudroe. Ah, sagoe-sagoe jih keudroe hebat lom. Batèe nyoe. Hana lagèe nyan. Hana ureueng pungo batèe nyoe. Mana tu di kolong. Hai boceh hai. Bèk kapeugah ngon kon kah. Nyan kon ureueng pungo nyan. Nyan awak Cina nyan. Awak bulé, awak kafé. Nyan ngon droe. Kapeugah ngon kon kah. Habéh tu. Di boceh, pane na dupu jih asai ka sulung, mandum ureueng pungo jih. Mang ka ureueng pungo, Om. Hai boceh hai. Meunyoe ureueng pungo kutoe. Nyang cukôp gleh-gleh, pane na ureueng pungo, peue kapeugah hai ka. Man pakon cit, ngalue nyan bak jalan ngalue kolor hana malèe kah? Kon hana malèe awaknyan, awaknyan cit ka lagèe nyan droe. Uji peugah, inoe kok jai paeng. Awaknyan kadang hai beulalu kah? Hai boceh, hai tapeugah haba ngon kah. Nyan cit awak kon awak Islam nyan, awak Kristen nyan. Hana ka muphom lé kah. Oh, berarti ka sama lagèe ureueng pungo bak tanyoe, Om, kan? Teusaho cit, hana lé malèe. Urat malèe ka putôh awaknyan. Kira nyoe, Ibu deh. Kiban, Mak Boceh? Tak woe. Kau meuhana kawoe, walau nak peugah lagu lom ngon Om Nazar. Tak woe, cuma tahu ureueng pungo. Nyoe tapi kamoe grab cit, ujeuen ka itu cit, ya tahu. Tapi nyoe tadi tengok. Oh, ya, deh. Banyak.